Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg Hmoob sawv daws nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no. Es zoo siab tau los mus ntsib nej txhua leej txhua tus nrog rau koj tsev neeg. Es hnub no kuv npaj tau ib zaj me dab neeg tau muaj lub npe hais tias niam Thoj Tub yug tau me nyuam tsov no na. Kuv yuav muab coj los tham sai sai rau peb txhua leej txhua tus tau mloog, tsim kev lom zem phwj tsis pub xiam lub sij hawm rau peb txhua leej txhua tus. Es yog li ntawd koj tus tseem tab tom mloog koj ho mloog lub paus mus kom kawg rau lub ntsis seb zaj no kuv yuav muab tham mus txaus ntshai thiab xob ib ce mus zoo li cas na. Ces nyob li zaj no nws twb tshwm sim los ntev ntev kawg nkaus lawm, kom lub qhov muag pom ces yeej tsis pom lawm, tiam sis hnov lub pob ntseg hnov tej niam tej txiv tej pog tej yawg lawv muab tham piav los qhia rau yus tej me tub me nyuam ua ntu zus los txog rau niaj hnub tam sim no, es kuv thiaj li ho tau muab sawv cev coj los tham. Mas zaj no nws tshwm sim los puag thaum lub sij hawm li xyoo 1985 ntawd ntag na. Lub sij hawm ntawd tsov rog Vaj Pov nyob rau lub teb chaws Nplog no nyuam qhuav tiaj tus tsis ntev xwb, ces txawm muaj ib lub zos hu ua lub zos Tiaj Ntoo Qaub no. Mas nyob rau lub zos Tiaj Ntoo Qaub no no ces txawm muaj ib khub niam txiv mas lub npe hu ua Thoj Tub no. Mas nyob li Thoj Tub nws yog ib tug qub tub rog rau Vaj Pov puag thaum tseem nyob rau lub teb chaws Nplog no. Ces yawg hlob Vaj Pov nws tau tsiv teb tsaws chaw khiav mus rau sab teb chaws Amelikas lawm, ces tshuav Thoj Tub nws ho ua neeg thoj nam tawg rog nyob rau lub teb chaws Nplog no, caum tsis tau yawg hlob Vaj Pov lauj. Ces nws thiaj li los mus nyob rau puag tom lub zos Tiaj Ntoo Qaub no. Ces tom qab no nws mam li los mus yuav poj niam, ces lawv thiaj li tau muab nws lub npe hu ua Thoj Tub no no na. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd mas tseem muaj muaj nrab muaj tsov kawg nkaus li na, hu ua lub sij hawm hnub qaij nroos es duab ntxoo luas luas, thaj tsam li 5 moos kiag ntawd los mus rau 6 moos ntawd xwb ces tej tsov luag tej laus hais tias luaj nkaus li saj nees ntag. Ces tav caij lig zog uas duab ntxoo luas luas li hais ntawd xwb ces yeej quaj mlim mlaus puag tim tej ces kaum roob ces kaum hav li ntag na. Ces khub niam txiv no no mas nkawd yeej tsis tau laus npaum li twg, tus txiv mas nws yog ib tug tub rog ces nws yeej muaj hnub nyoog kawg nkaus lawm, yeej 40 tawm lub xyoo lawm. Tiam sis mas nws ho los mus yuav tau nws tus poj niam no no ces muab hais yeej tseem hluas thiab no mas, nyuam qhuav yog 18 los mus rau 19 xyoo nyob nyob ntawd xwb ntag lauj. Mas raws li tej laus tau muab tham ua dab neeg piav ua ntu zus los mus no mas, tus Thoj Tub no no mas thaum nws tseem mus tham nws tus poj niam, nws tus hluas nkauj es yuav yuav los mus ua poj niam no no mas, ho yog nyob rau sab xeev ntawd. Ces nws tus poj niam no thaum tseem ua hluas nkauj mas yeej zoo zoo nkauj tas zog na, tsis hais leej twg pom los yeej nyiam yeej ntshaw li ntag. Koj los yeej xav tau los mus ua koj poj niam, ho kuv los yeej xav yuav los mus ua kuv poj niam li ntag. Mas nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces tseem muaj muaj dab muaj tsov thiab lauj. Tej tug hluas nkauj zoo nkauj li no ces dab pom los dab yeej nyiam, ho neeg pom los neeg yeej ntshaw li ntag na. Ces thaum ntawd nws tus hluas nkauj, nws tus poj niam no lub npe hluas mas hu ua Mim no. Mas lub sij hawm thaum yawg Thoj Tub no yuav tuaj mus yuav ces nws tuaj mus tham ces nws tus poj niam hu ua Mim no ces yeej tham hluas nraug coob coob leej ntau tus kawg nkaus. Mas tsis paub hais tias xyov yog nws yeej tau tham tau ib txhia hluas nkauj dab hluas nkauj ntxoog los yog li cas li lauj. Tiam sis mas tsis ntev tom qab no thaum yawg Thoj Tub no mas nws yuav los mas twb tsis yog hais tias tham txaus siab hlo es yuav na, zij xwb na. Nws nyiam ces hais kwv hais tij tos nws tus hluas nkauj no tuaj mus teb ces nyob puag tom tej yam kev yam ncua tos kev zij xwb ntag na. Ces yawg Thoj Tub no nws tsuas yog tias nws mus nrog nws tus poj niam no sib tham tim ncauj tim lus es kom pom ntsej pom muag, es tham ces yog ob zaug nkaus nkaus xwb. Ces zaum peb ces nws hais kwv tij tuaj mus nyob tom kev muab nyiag zij los lawm. Ces thaum los mus yuav tus yawg Thoj Tub no tsis ntev ces tom qab Thaum nkawd nyuam qhuav tshoob tab tsis ntev xwb na, thaj tsam li yog plaub lub hlis los rau tsib lub hlis ntag, ces nws tus poj niam no ces txawm muaj plab me nyuam zoo nkaus li pom khav zuj zus loj zuj zus tuaj li lawm ntag. Nkawd nyuam qhuav sib yuav los mus tau muaj tsib rau lub hlis xwb cas zoo nkaus li nws tus poj niam txawm cia li pom pom yuav so txawm yuav los so li lawm ntag lauj. Ces txawm muaj ib hmo nws tus poj niam txawm mob mob plab nthawv nthav ntag, hais tias zoo nkaus li mob txawv txawv mas rau qhov tias nws yeej tsis tau yug me nyuam dua, nyuam qhuav los mus yuav Thoj Tub xwb ces yeej tsis paub hais tias yog mob plab me nyuam es mob li cas li no na. Ces txawm muaj ib hmo nws txawm mob plab nthawv nthav li no, ces nws txawm hais rau Thoj Tub hais tias, Ab, yog ua cas ne koj txiv, cas zoo nkaus li kuv mob plab txawv txawv li no, yog ua li cas? Ces thaum no ces Thoj Tub niam thiab Thoj Tub txiv thiaj li hais rau Thoj Tub tias, Ub, me tub na, ntsia qhov no zoo nkaus li nyab nws yuav los mus daws cev, mas tej laus lawv yeej kawv keev yug me nyuam ces mob plab yug me nyuam li cas rau li cas los lawv yeej paub paub lawm ne. Ces Thoj Tub niam thiab txiv thiaj li hais rau Thoj Tub tias, Me tub na, ntsia qhov no tej zaum li cas los nyab yeej yuav los mus daws cev li lawm, koj cia li npaj ib lub nqeeb coj los tso rau nram qab cub nram no sai sai, nyob tsam nyab ho lam los mus daws cev li cas no ces nyab thiaj li ho tau los mus so rau nram qab cub. Ces thaum no Thoj Tub nws thiaj li xoob siab zog tias, Ab, yog ua cas kuv tus poj niam no wb nyuam qhuav sib yuav los mus tau muaj tsib rau lub hli no xwb, tsis tsim nyog hais tias nws txawm sim muaj me nyuam li no pob. Tiam sis mas Thoj Tub ho tseem tsis tau hais lo lus tawm li cas li, nws lub siab tsuas yog xav li ntawd xwb. Ces Thoj Tub txawm pais nqa tau ib co nyuag nqeeb, tau muaj peb plaub lub nqeeb mas txheej thaum ub lawv yeej yuav ua tsev nqeeb xwb, ces lawv yeej yog hlais tau tsheej niag pawg nqeeb cia rau tom tej qab tsib taug yeej ua lum rau tej niag lus nqeeb yuav npaj hloov tsev xwb. Ces thaum no ces Thoj Tub thiaj li mus nqa kiag tau ob lub nqeeb peb lub nqeeb coj los tso plhuav rau nram qab cub ntag, kho puav kiag tau ib lub lav rau nram qab cub. Cas nws tus poj niam mob mob plab nyuag pliag xwb cas txawm ho cia li zoo lawm, ho tsis yog daws cev li lub siab xav lauj. Ces twb nyob li ntawd tawm los mus rau ob tag kis thiab yog tag kis thib peb kiag lawm, qeb qua zom zaws pom kev txoog ntuj sib faib sia zom zaws ntag na. Cas nws tus poj niam no txawm cia li rov qab mob plab nthawv nthav ntag. Ces thaum nws tus poj niam no rov qab mob plab zaum ob, ces nws yeej xav kiag lawm tias ob zaum no tej zaum ntshe yog kuv yuav los mus daws cev li niam thiab txiv nkawd hais li lawm, rau qhov tias kuv mob plab thooj li niam thiab txiv nkawd piav qhia dhau lawm. Ces nws tus poj niam no thiaj li hais rau Thoj Tub tias, Koj txiv, ntshe koj yuav tau coj kuv mus nyob lawm tom ntug cub tom ib nyuag pliag, rau qhov tias kuv mob kuv lub plab no ntxim li yuav daws cev li lawm. Ces Thoj Tub thiaj li tuav nws tus poj niam no los mus zaum rau tom ntug cub maj mam lov tib tug me khoov nkoos los zaum kiag rau tod. Ces Thoj Tub nws yeej xav thiab ntaus siab yau twj ywm rau hauv nws lub siab hais tias, Ab, kuv tus poj niam no kuv nyuam qhuav yuav tau muaj tsib rau lub hli xwb cas tseem siv muaj me nyuam los mus so yug me nyuam zoo li no es puas yuav yog kuv tus me nyuam los tsis yog? Ntshai tsam nws tej hluas nraug coob hluas nraug ntau, es nws ho lam mus daj dee luag tej tom tej es muaj leej twg me nyuam xwb pob. Nws xav twj ywm li no rau hauv nws lub siab, tiam sis mas nws ho tseem yeej tsis tau hais li cas tawm rau nws tus poj niam paub hais tias, kom nws tus poj niam paub txog nws lub siab hais tias li cas rau li cas no na. Ces txawm mob plab nthawv nthav tib pliag zoj xwb ntag, thaj tsam li 30 tawm nas this xwb no, ces txawm poob thav tau tib tug me nyuam tsov txaij zeem ntag na, luaj nkaus li tus me nyuam miv txaij ntag, txaij dab rhuv ntag. Thaum nws tus poj niam mob plab hav heev es hnyav txus zoo li tus me nyuam yuav poob los ntawd ces Thoj Tub nws yeej npaj rawv ib txoj phuam cug rau hauv no, yog tias tus me nyuam poob nthav los ces ncaj nraim nqa hlo coj los ntxuav da dej xwb no ntag na. Ces nws yeej muab ob txhais tes coj mus cug zoo zoo ho muab daim tiab npog rau sab nraum no, ces nws tus poj niam siv zog ntsuab tas zaj tas zog tib pliag zoj poob nthav los cas yog tib tug me nyuam tsov nti noj nti nim xwb ntag, cas ho tsis quaj av ngaj av ngaj li tej me nyuam mos lauj, ho quaj zoo li tus niag me nyuam tsov no xwb lauj. Ces thaum no ces Thoj Tub pom dheev tib tug txawv txawv zoo li ntawd nti noj nti nim ntag, ces Thoj Tub rhiab tes ceev ceev ces Thoj Tub cia li tso plhuav tus niag me nyuam tsov ntawd poob nrov khlauj rau hauv lub niag lav nqeeb ces Thoj Tub sawv tsees los ib sas los nyob pem toj no ntsia ntsia xam xam ua cas poj niam no yuav mus yug tau tej tug niag me nyuam txawv tag npaum li, yog me nyuam dab los me nyuam neeg lauj. Ces tus niag me nyuam tsov ces pheej quaj li ntawd, nkag nti noj nti nim, nkag tej tug me me quav kem klaus rau ub rau no, tsuj cov niag nqeeb ntawd xij xuaj rau pem rau nrad lauj. Ho leej niam ces tseem sab sab tas zog pw tib tug me mas cov txig tawm tag qi muag tauv xwb. Ces Thoj Tub ntsia tus niag me nyuam tsov ntawd pheej nkag kem klaus sab pem sab nrad ncig ntug cub rau ub rau no. Ces Thoj Tub tseem xav tias tus nyuag me nyuam no yog me nyuam dab los me nyuam neeg cas yuav mus txawv tag npaum li no. Laus li no tsis tau pom ib tug me nyuam zoo li no. Ho Thoj Tub niam thiab Thoj Tub txiv los yeej tias, Ub, cas me tub, neb tus me nyuam xeeb ntxwv no yuav mus txawv tag npaum li no li. Ces Thoj Tub ntsia zoj tsis khwm, Thoj Tub thiaj li tsawv nkaus tau rab niag riam paum tws tsuv zaub npuas tom tag ntag, ncaj nraim los mus tib riam ua rau tus niag me nyuam tsov ntawd caj dab poob nthav, nti noj nti nim rau qhov ntawd tuag lawm. Ces txij li thaum ntawd ces Thoj Tub tus poj niam uas yog Mim no txawm xya tau tus me nyuam tsov no los lauj. Ces Thoj Tub txawm cia li txias siab rau nws tus poj niam no. Lub ncauj tsis hais tawm los lub siab yeej txias txias los hais tias tej zaum ntshe yeej yog mus daj mus deev tsov es thiaj li yog muaj tsov me nyuam, es thiaj li yug thiaj li xya tau me nyuam tsov li no lauj. Ces nws tsis muaj siab los mus tu nws tus poj niam nyob nruab hlis li, tus me nyuam tsov nws twb muab tua tuag lawm. Tiam sis mas nws yeej tsis qab siab los mus nrhiav qaib nrhiav nqaij rau nws tus poj niam no noj nyob nruab hlis li. Ces Thoj Tub niam thiaj li los mus nrog Thoj Tub tus poj niam no tham ua twb zoo los mus zaum ntawm ib sab nug nrog tham tias, Me nyab, yog ua li cas koj ho puas tau ua nkauj ua nraug nrog tej nyuag dab tsov ntawd yog vim li cas? Tub neb nyuam qhuav sib yuav tau muaj tsib rau lub nyuag hli no xwb, es koj ho txawm siv ho xeeb tau ib tug me nyuam, tiam sis mas koj tus me nyuam no nws ho tsis yog ib tug me nyuam neeg thooj teb xwm chaw, ces nws ho yog ib tug me nyuam txawv txawv, ho yog me nyuam tsov li no xwb. Es koj ho piav lub paum kom los mus kawg rau lub ntsis rau niam paub hais tias saib yog ua li cas rau li cas. Ces Thoj Tub tus poj niam no mam li piav qhia rau nkawd niam pog uas yog Thoj Tub niam no tias, Ab niam, nyob rau lub sij hawm puag thaum Thoj Tub tsis tau tuaj mus yuav kuv ntawd ces kuv hluas nraug yeej coob coob kawg nkaus, tiam sis mas kuv cov hluas nraug ntawd ces hais rau Thoj Tub es Thoj Tub ho txhob xav li cas. Kuv tham tau ib tug hluas nraug thiaj li zoo nraug tshaj plaws, nws niaj hnub niaj hmo tuaj mus tham kuv, tiam sis muaj ib tsuas yog tias tham ua nkauj ua nraug xwb, yeej tsis tau hais txog txoj kev ua niam txiv yuav los mus pw ua ke li. Tiam sis mas txij li thaum Thoj Tub tuaj yuav kuv es kuv yuav Thoj Tub los no, ces kuv yeej tseem tab ua npau suav hais tias kuv tus hluas nraug ntawd pheej los mus nrog kuv pw tas li ua hnub ua hmo xwb tiag. Thiab nyob rau lub sij hawm twg yog tias Thoj Tub mus yos laij hav zoov, pais tua nas tua noog rau ib qho deb qhov twg lawm ces Thoj Tub nyuam qhuav mus ploj ntais xwb, cas zoo nkaus li txawm siv rov qab pom Thoj Tub los nrog kuv pw ua niam txiv ib yam nkaus li Thoj Tub tiag. Kuv ntsia los lub ntsej lub muag yeej yog Thoj Tub kiag lawm, tiam sis mas cais tus ntxhiab ho tsw tsis thooj li Thoj Tub tus, ho tsw tsw si tsw txawv txawv, tiam sis mas ho yog kuv tus txiv ho yog Thoj Tub kiag lawm. Ces kuv yeej nrog nws pw thiab nws yeej nrog kuv pw li ntawd ib hmos kaj ntug li. Cas zoo li yav kaj ntug ntawd ces nws ho txawm rov qab sawv mus lawm. Ces thaum Thoj Tub tus poj niam no tau piav ib qho rau ib qho li no tag rau Thoj Tub niam mloog, ces Thoj Tub niam thiaj li hais rau Thoj Tub tus poj niam no hais tias, Ob, me nyab los piav raws li koj piav ko, ces ntshe koj raug dab raug ntxoog lawm lauj me nyab lauj, mas kom tub nrhiav neeb los mus ua ib thaj neeb saib koj. Ua li ntawd tej teeb meem uas tau tshwm sim yav tag los koj puas tau qhia rau Thoj Tub li? Ces Thoj Tub tus poj niam no thiaj li qhia rau nkawd niam pog hais tias, Tej teeb meem yav tag los ntawd ces kuv yeej qhia rau Thoj Tub tag lawm, tiam sis mas zoo li Thoj Tub nws tsis kub siab tsis quav ntsej li os niam. Ces thaum tus nyab qhia li no tag rau niam pog, ces tus niam pog thiaj li hais rau Thoj Tub hais tias, Me tub na, ntsia qhov no, tej zaum nyab nws raug ib tug dab tug ntxoog loj heev lawm. los yog nws tham tau ib tug hluas nraug tsov nyob rau sab npau suav ntawd loj heev lawm nws thiaj li tau yug tus me nyuam zoo li no. Koj ua tub yuav tsum tau kub siab nrhiav ib thaj neeb kom tseem ceeb tuaj mus kho nyab na. Ces thaum no Thoj Tub thiaj li teb rau Thoj Tub niam hais tias, Ab niam, tej tug niag poj niam dab poj niam tsov zoo li no, xyov yog dab los yog tsov ho yug tau tus niag me nyuam tsov zoo li no, ces tuag los ntshe xum cia tuag zoo dua xwb, tseem yuav kho kom ciaj es nyob los mus hnyav av poj niam zoo li no, es twb mus deev dab deev tsov txaus lawm, kuv txias siab tsis xav yuav lawm, es nej tseem yuav kom kuv kho li cas? Ces Thoj Tub niam thiab Thoj Tub nkawd tau sib tham zaum ntawd ces Thoj Tub niam thiab Thoj Tub txiv nkawd ces cem Thoj Tub tas zog hais tias ua li Thoj Tub ua mas nws tsis yog kiag li lawm, txhua yam twb yog tim Thoj Tub nkaus xwb es tus nyab thiaj li tau yug tus me nyuam los mus zoo li ntawd, yog tias txhob tim Thoj Tub ces tus nyab yeej tsis zoo li ntawd li. Ces tus leej niam thiab leej txiv ces cem Thoj Tub ces txawm muaj ib hnub qaib tseem tab tom qua kiag tsig thib ob cov neeg pib sawv zom zaws. Ces Thoj Tub niam thiab Thoj Tub txiv ces cem Thoj Tub, ces tag kis ntawd cia li kom Thoj Tub tuaj mus tos Ntxoov Yias nyob rau pob tom lawv lub zos ntawd rau sab tom ntej tuaj mus ua ib thaj neeb kho Thoj Tub tus poj niam no. Ces Thoj Tub nws tawv tsis dhau lawm ces Thoj Tub thiaj li lam ua raws li nws niam thiab nws txiv cov lus hais xwb. Ces nws txawm tuaj mus hla dhau plaws lawv lub zos ntawd tus kwj deg ntawd rau sab tod, ces tab tom yuav tav yees mus lawm pob tom Ntxoov Yias uas yog tus txiv neeb laus lawv lub zos. Ces mus txog rau ib tsev kev mas tab tom yuav muaj ib plag toj nce tiam sis mas tsev kev ntawd nws nkhaus lawm. Ces Thoj Tub txawm tab tom mus txog ntua rau qhov ntawd ces txawm pom tib tug txiv tsov txaij yog cov tsov nplooj suab ntag, tib yag pem kev tib plhaw hla dhau pem lub ntsis ntoo los txawb nkaus rau hauv kev nrov pauj mas cov rau khawb es thaum nws ya los mus txawb nkaus pauj ntawd mas ua rau cov ntsiav zeb ya poob rhij rhuaj rau tom tej qab kev qaum kev ntag. Ces zaum kiag khoob ywb tig kiag xub ntiag ntsia kiag tuaj mus rau nram Thoj Tub tib tug qhov muag hlaws hlo ho taub hau pam thawj lawg ntag lauj, puv nkaus txoj kev ces thiaj li hais rau Thoj Tub hais tias, Ua cas koj pom xeeb yuav tau kuv tus hluas nkauj pais koj tsis hlub, cas koj tsis tseg rau kuv puag thaum ntuj ub lub hauv paus nws thiab kuv tseem ua nkauj ua nraug, koj muab kuv nplooj siab dua rhe mus lawm, los txog rau niaj hnub tam sim no los cas koj tseem tsis hlub kuv hluas nkauj thiab? Koj puas paub hais tias kuv mob siab npaum li cas? Teb khawb kiag ib teg av tib yag rau tom ntug kev, ces ua rau tes av uas tus tsov ntawd txhais tes cov rau khawb teb ya tuaj mus nphoo kiag Thoj Tub ntsej muag ua rau Thoj Tub plauv nkaus vau nrov voog rau ntawd ntag. Ces Thoj Tub qhov muag daj vog sawv tsees los xam xam, cas twb tsis pom tus tsov lawm. Ces Thoj Tub ntshai kawg nkaus ces cia li rov qab tuam plom rau pob tom tsev puag tom no lawm xwb ntag. Ces Thoj Tub txawm rov qab los mus txog rau pob tom tsev cas nws tus poj niam txawm cia li pib mob pib nkees zuj zus li ntag lauj. Ces Thoj Tub niam thiab Thoj Tub txiv kom Thoj Tub rov qab tuaj mus tos Ntxoov Yias tuaj mus ua neeb los Thoj Tub tsis kam li lawm. Muab ntshai dhau lawm tsis kam tuaj mus taug txoj kev ntawd ib zaug li lawm ntag. Ces Thoj Tub tus poj niam twb mob tau peb tag kis, twb yog tag kis thib peb lawm. Mob mob tas zog neej tsis tau mov, me nyuam txig ces tawm tag. Ho Thoj Tub los twb tsis kam mus nrhiav tau ib tug qaib, nrhiav ib tug qaib los tu ib pluag mov rau nws tus poj niam no noj li. Ces niam pog thiab txiv yawg yog tus tu thiab nrhiav zaub nrhiav mov cawm tus nyab no nyob nruab hlis. Ces twb tsis tau puv hli ces tus nyab txawm pib mob li hais ntawd lauj, mob tau ob tag kis peb tag kis kiag lauj. Ces Thoj Tub niam thiab Thoj Tub txiv ces cem Thoj Tub hais tias kom Thoj Tub cia li rov qab ua siab tawv qhawv tuaj mus ntag, rov qab tuaj mus tos kom tau Ntxoov Yias tuaj mus ua ib thaj neeb saib nkawd tus nyab no xwb xwb li no ntag. Ces Thoj Tub los yeej tawv tim tawv li ntag, tawv kom dhau tej laus li thiab, yeej tsis kam tuaj mus tos neeb, tsis kam tuaj mus tos Ntxoov Yias tuaj ua neeb saib tuaj ua neeb kho li lauj. Ces twb mob los mus tau muaj peb plaub hnub tom qab no, thaum tus nyab nws mob heev dhau lawm ces zoo nkaus li nws cia li tsis meej pem tsis nco pem ntej nram qab li lawm lauj. Ces niam pog txiv yawg hais rau Thoj Tub hais tias tus nyab mob heev dhau lawm, kom Thoj Tub cia li los mus nyob rau ntawm tus nyab ib sab es pw ua nws luag nyob rau ntawm qab cub. Ces Thoj Tub thiaj li hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias, tus nyab ntawd qias neeg dhau lawm, tsis tau puv hli thiab tsis tas li ntawd los deev dab deev tsov, yug tau me nyuam tsov muab qias neeg xu siab dhau lawm. Ces nws yeej xum pw nws ib qho, ces tus nyab tuag los tseg. Ces tus tub nws yeej mus pw nws tib leeg txias zias rau tom tej txaj qhua xwb. Mas hais txog rau ntawm niam pog thiab txiv yawg lub txaj no mas nws yog nyob rau sab nram no, ho ntawm tus nyab lub qab cub ntawd no mas nws nyob rau sab tom ntej tod. Mas ntawm niam pog thiab txiv yawg lub txaj ntawd ces yeej ntsia ntsoov rau tom tus nyab lub qab cub. Ces zoo li tus nyab ntawd nws mob mob tas zog ces lawv yeej zov ib tag hmo mas lawv mam li pw na. Ces nyob rau lub sij hawm thaum lawv sawv daws txhua leej txhua tus pw ntsiag zog zoo li tsis tham lus lawm, ces zoo li tus nyab nws txawm tig lub ntsej muag thiab pw zoo nkaus li ua ntsais lias ntxhi ntxhi rau nraum zoov, sib tham chis chaus chis chaus zoo nkaus li muaj tus dab tsi los nyob rau nraum zoov li ntag. Mas thaum xub mas tus niam pog yog tus pom no, niam pog pom ces tus nyab txawm txaus zoo li ntawd ces niam pog thiaj li ib nyuag de tus txiv yawg. Ces nkawd thiaj li sib ntxhi sib ntxhi, ces tus txiv yawg thiaj li xauj, cas tus nyab pheej tig xub ntiag thiab pw ua ntsais lias tig rau sab nraum zoov mas zoo nkaus li pheej sib ntxhi chis chaus zoo nkaus li muaj neeg nyob rau sab tod li ntag lauj. Ces tus txiv yawg thiaj li maj mam xuas dub twj ywm pais tib de tus tub hnov, ces mam li piav maj mam piav ntxhi yuav yau rau tus tub tias zoo nkaus li tus nyab pheej tham thiab ntxhi ntxhi zoo li sab tod muaj dab tsi nyob rau sab tod. Ces kom tus tub nkawd cia li npaj rab quav ciab khov kho mus tuaj sab tod nyas saib yog tus dab tsi no ntag lauj. Ces tus tub thiab tus leej txiv no thiaj li npaj tau rab phom, mas cov laus thaum ub ntawd mas yeej yog siv phom Hmoob tib co phom Hmoob zoo zoo xwb ntag. Ces nkawd thiaj li txiav kiag tau ib yav kav hlau xaub nrov xuaj tauj rau yav kav phom tswm kiag lub ntsaws rau. Ces ob tug thiaj li maj mam ua ko taw sib sib pais qhib kiag lub qhov rooj tag sab tod, maj mam los mus ntsia rau sab tom uas qab cub tus nyab pw rau sab tod pheej tig ua ntsais zoo nkaus li mus ntxhi dab tsi rau sab tod ntawd ntag lauj. Ces tus leej txiv thiab tus tub yeej nqa rau rab phom ntag, tus tub tsis tau luag ces tus tub ua tus kab teeb no na, ho tus leej txiv ces yog tus nqa rab phom, yog muaj dab tsi ces tua kiag xwb ntag. Txawm neeg txawm yog tus dab tsi, yog dab yog tsov los tua mus li li ntag. Ces leej txiv thiab tus tub no tawm plaws ntawm qhov rooj tag ntawd ntsia kiag rau sab tod ces yeej qaim qaim hli, ces pom tib tug txiv yawg tsov mas huab ntxoov nyos nyob rau tod lauj. Yeej pom tib tug niag mas luaj nkaus sam nees li tej laus hais ntag lauj. Ces tseem tas zaj tas zog nrog tus nyab sib ntxhi tham chim chaus tod ntag. Tus nyab mas mob heev li heev zoo nkaus li nrom siav nrag lawm xwb ntag, tiam sis thaum no mas tus nyab mas muaj zog tham kawg nkaus, tham mas li loo li loo nrov zuj zus nrov zuj zus tuaj lawm ntag lauj. Ces tus txiv yawg no thiaj li nqa hlo rab phom Hmoob ntawd rau ntua tib teg nrov phaj ces ua cuj, phom Hmoob mas niag ncho pa tas zog ne. Ces qeb tib teg nrov phaj tag nrho ces ua rau lub niag qab tsib taug ntawd ces pa ces auv niab li lauj, tsis pom hais tias xyov yog tus niag tod es tuag ntawd los xyov dhia rau twg li lawm. Ces ntshai kawg nkaus tsis tau luag li thiab lauj, ces ob txiv tub rov qab cia li cuam plhaw los rau hauv tsev kaw kiag qhov rooj nrov pag rau lawm ntag. Los txog ntua rau hauv tus nyab nyem kiag teeb saib, cas tus nyab pw tib tug ncom ncees ua pa suj soom xwb. Ces thaum no tus leej txiv thiab tus txiv yawg thiab tus leej niam mam li los mus zaum hais mov hais kua dis rau tus nyab noj ib hmos tsis tsaug zog li lawm. Ces tag kis pom kev mam li mus xauj rau nraum qab tsib taug nraud cas huab tib tug txiv tsov mas loj kawg nkaus li los luaj nkaus txiv neej sam ntag. Pw tib tug niag mas ntsej muag mas kaim kauj zees. Ces suav txij li hnub uas tus tub thiab tus txiv yawg nkawd tau muab tus txiv yawg tsov no tua tuag lawm, ces zoo nkaus li tus nyab lub ntsej muag cia li rov qab tshiab zuj zus, muaj zog zuj zus. Ces tom qab no tus nyab thiaj li zoo rov qab los, ces tus leej niam thiab tus leej txiv uas yog niam pog txiv yawg ces cem tus tub tias kom tus tub cia li rov qab los mus hlub tus nyab xwb. rau qhov tias txhua yam txhua tsav tsis yog tus nyab txhob txwm, yog dab ua lawm ces yeej tsis paub hais tias yog tom ntej tom qab yog li cas li. Es kom tus tub cia li rov qab ua ib siab los mus hlub tus nyab xwb ntag. Ces tus leej niam thiab tus leej txiv uas yog niam pog txiv yawg no ces cem tus tub, ces tus tub no thiaj li lam ua ib siab rov qab los nrog tus nyab no nyob ua ke ua niam txiv li qub. Ces tom qab no tus nyab hlub hlub tus tub kawg nkaus. Ces tus tub no nws txoj kev txias siab ntawm tus nyab tawg yug tau tus me nyuam tsov no, ces tus tub cia li zoo zoo siab lawm, cia li tsis nco qab ras txog tej nyuag kev txias siab chob siab li no lawm. Ces nkawd ib khub niam txiv cia li ua neej los mus zoo zoo thiab sib sib hlub lawm. Es nyob li zaj dab neeg no kuv muab coj los tham tso tseg li no xwb es zoo siab thiab ua tsaug rau ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus.